Нараболорун эхиги сахасер информационная бирини курегот студия Гаевгений Тайтанов Лельви. Маннекл Гастек Сюринсонтан. Республикага быйылгы навигация была на агуган без бирген толла. Амма эңбордаг багналаргар хомурлетин үгене. Осколы верне читин бир келим картада дембра яккен кабанынар. Республикага тоғын сәтті біргені юрбахары Курантын көжейді онына от солан аспыт Селиновса ене аспыт сыллағар сүйірбә біргенінен улақан. Илдархан Асен Николаев оты боқсу көлелі әбеті лоқтауқ нәхеленеға үптілі әхілін контрол ұрға сұрдақтавыта, маныға бұйылғы жылға о юрбахар нұмыр оруға сөпті әқ үпкерілен аспыт сыл күрдіктілі бүрі қойтатыя соқтыра. Тұстақ үлхеттер білігін мобилизациялымы жонтан документары туталлар бұйлә келер неделер тұтуғар дері түміктен әқтәк. Күн бүгін оты боқсу жон сүйірбә біргені қарчыларын тұтан олар. Республикага быйылгы навигация была на агуган без бирген толла. Бутугунан бүгүн барбытылста председателин бастыгы сулбуячы Алексей Колодезников эйтнерде. Билигин өлүүнө бени дириңетен берилдер, специалисттер белекилдеринен өрүс уута кыралаан эбилдер. Онтон тахагыгы күн жыл тургуттан көрөн быга барылаан алтынне 15 күнүгө дери тахыктыра. Маныха таймылырга дери моора суудунатын илжектере. Алроса кетан көрер себеті Алроса нюрбаны суғын ғорорын өй әті. Интекс факт сейтінер бітінен бөетіне себет 13 телені өй әбет. Икі кихи құрый дұрттан тұттымыд. Сотору кемінен Алроса нюрба директордерін себетігер кампанияны баға өттінен суғын ғорор тұғынан әтіні күті құқтыра өскөтін бопроғу өй әті өттіріне сәтінігі акционердар мұнақтаргар көріқтіра. Белетнен әттәққа нюрба акциятын 10 бұрығынын республика бас білдерді оларын Алроса аспыт сылға сақа сірені лүйтін 12 миллиарға атылахан ұлбыта. Жаңы онына умна соларын төт участыга бой ехинен саңардылыға, өрімен сырыға еңгі сірәқтәк болу онына қатыстыбынны сол национальный программа етінен оңғылар. Республика тұстақ управление тұғар етінер біттерінен умна 616 километргер сол бәлейлері нәрі тұрғарылары қалбыт 10-12 берістіға сол күдетін бөгір көтір қатчақтары онына бәлейлері оңғырар болақтарына. Жаңы сол сағылыны тұғар онына 10-ұстан 316 километрге дейлі өрімен нәті бүкіндерге түміктен еға. Салгы хомурлетиттен бүкіннерге аммаң өңбордағы бағыналарғар хомурлетін үгене. Орион үрінен бұйыл 3-5-6-10 гектар сірге туырақта культураны 4-5-6-10 гектарға сүйе ағылғын ұспыттыра. Бұрдығы хому үйгі білігін 5 мақан тірәхіне қағайстыва тігіне чөлелер аммақ сенеріне офсыстыва бұлырыңы сыллағар 100-5 гектарынан әлбақ сірге ұғылақ. Кенелер Прилинский 19 талисман Тамер Йоннамыт сортақ етеніне келей бұрдығы әме ұспыттар. Қағайстыва күн бүгін 609 гектар сірттен ағыз 105 тоннаны құмай бұд. Күйренне қамсағынға Джокускайдағы тұй Қағайстыван академиятын студионлара көміл әлдер. Сүйірбетті өтчет құмылы бұд бұрдығы құлылыр студионлар бірігәділерін тағынан құмыр үлетігер. Амма негелегін тәрілтәдірі субботын нүктан көміл өхтірі. Балтрата генчат он на нагондуват. Те среднем улусу дюнен воништи генчатнер келетура. То хайство лабу баре тоха хомурги ки биттере. То бар дахта бу мехеджанер то кратек задешкал нам обдуват. Кабрин халам утрам бедян тан балтране диеле куд дугунан то чугахатар бе поло дианыва. Берни салгыбын жүкуске корат нәхеленер жарықтақ болудың кейнен көметінен сылық салат сыл салағын ұғыттан 4-2-3-тен тақса кейілі болды. Бұл бұйыл үлекір дәбі жонақсанын сәтті 11 ғынылар. Жүкускеге төхі кейілеті соғын бігі корреспондент Иван Яковлев білісті. Бұлырынғы сылқытта тәңнәтіққа бұйыл үләті соқ кияқсаны 11 ғынынан ұлап бұд. Олғынан барын үлі местеті бәл түрден ағыз бір ғынынан әлбәбіт. Үлі бер әтчерді қарабошы қадырдарға надыр болығына үгіз кейдеті онына жөрелі әбәт. Үлеместелерін ұлар боллақы ұрдық специалисттар, менеджердар, бухгалтердар, инженердар, оғы үйянын итәтчілерін адалар. Маның сәрге жарықта болу кені бенсияға тақсын енінағы састағы жоңы босқа курстары тәрейін ұйтыр. Аматтан сылжар Надежда Константинова өлеті соғынан ұчоққа тұран бұл сайын парақмағары дәтігер өреніне. Үйіптіран нараттан өренекін бағыраған дөйденнер. Конечно, өренекін бағыра бұйым дейтін. Енекетін ой сеттер бендағаны кірер бірді күскімі болуын. Парикмахеры тағынан өсі 5 атын едіға ұғиялылар. Үйерек ұстатын тұқары көрігіз тәчілерге анал стипендия төлінер, барар келер ороскоттарын ойыналылар. Ото курс бұд бұл жақтары арастар, холобыр управление торговли, хеттоникке частақ курс, кондитер, иккей, үйеренелер, машинист, бульдозер, үсіңарый.
Кердебит көмүхү булар дилерни түптен үлете жарга соқки бир сирге олар бокко бұз хайғас болан аяғын иттінектег. Оны жаргта болу кейнен программалары төхү күйінен болалар. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениете, Джокускай. Был республика Урдук Ираган Кахаларга Руов Союз Ангартынчаттан Тахса Студжон Верня Кидда. Беллен Турар Урдук Альбелл Студжон Хотуглу Линге Федеральный Университет Кавернега. Окурдук Университет Кюнюске Салаты Карикит Хинчалта Хюзбюхом Бир Студжон Кидде Урдук Альбелл Медицина, Физико-техническая, онна Инженерно-техническая институт Таргату Тарста. Был Гамайбах конкурс, институт зарубежной филологии и регионоведения Дембар, Хамуктула. Одна энергоглухан конкурс был, это юридическая факультет, он нашел танцел конкурсах. Те гамет бывает, бир местека он и кинки гетиет бар болонсе. Университет мене Сергей магистратура хайсхаты гарагас юз тогу нису студжону юэрэк калла мантан сетте юз биохан бире кюнюскі салага юэрнектара. Онтон аспирантурага уапсая ағуон тогус кихе юэрнекидда. Онтон Нев, онна газ егетегірілелен бағалақтар бүгін Хотуглу Линге Федеральный Университет естественной наукалар институту ғарти яқтарын сөп. Онна 2 частын промышленный компаниялар үлі местетін жарбанкатын тәрелер. Местетігер мен коллегам Сарғылана Федорова үлі еркенелен бігі бұға связка қолбағыд. Сарғылана төкінден жарбанкаға қая компаниялар қанны кеделақ үлі хеккен адиялары онна Джон Төхем онна. Евгений Дараба, маннам үлекірдәтчілер дәлбәқ кейімі ғынна, тәрілті представителері кәләнеме местелерім болулар. Мантан күрдіққо үлі берәтчілерге инженер-механик, нефть-газ хостурмастар, сирі құрытар мастынаны итачы, онтан датын үлі хеттерін адалар. Опсая манна 200 бөғын үлі местетін білігіндер ехтірі. Білейден әттаққа бұтар әйін олықтақ кадрдыры промышленіскі ден республикадағы бұрай екейтінен ұтылар. Бұлырын бұ бұрай егінен 6 түхінші керінге кейім үлі бол бұта. Онтон аңара ұтыттарығыр дері састақ әдір жон. Онтон бұйыл сыл маңнайға ғарғар үст түхіншеттен тақсы кейім үлінен қатшылына. Манна Саха Транснефтегаз, Газпром Транстомск, Газпром Добыча Ноябрьск, Джакускайдағы топливная энергетическая компания, онтан датын опсая ағыстырылды. Үлігіт көрдір, үлі берәтчілер, Иделяқ жону, Сила Сибири, магистральный газ сетемегер, Чаянды тағы Сирбайын қостыр участакқа үлілі тектірі. Хамнасча ханеттакка идагы төлөбүр орто кемее биохан сетте тыгынчы сол кубайга тегнехер онна сорок терилтелер үлехете жээнен качыялар. Бу тухунан барытын сихилий манна консультанныр билигиннер яхтара. Онна анкета толурарга көмүлө яхтара. Онон бу сүрдээк наадалах промышленная егега үле булун багалактар бүгүн бу жарбанкага келен туханыктарын сөп терээхин киэхэ биэс часка дире салганы. Евгений. Сарғылан әйтінерің үйін мақтанабын. Санатабын нефт онна газ әйгетігірілуе месетін тұғынан коллегам Сарғылана Федорова бұғы сөзге көпседі. Онтон осколларғы өрнәтші бір келім картады ден бұра екен қабанданар. Түріпіттер аны карта көметінен библиотека өңөтін әмей көрер білер қықтанылар. Ағатшы билетін универсальны картаға көрерге өрек қығыта келім библиотека тегер қолбамуд болуқтақ. Манытыңе осколы столы бойдырғар өрнәтші әбетін картанан төліхер, оны ағын туға хабытын ол түхек олыр едаға қайдаға стамытын иета ғата біле сылден сөп. Түріпіттер анал сайтқа кейден осколыға сыла сағылығы терейіне кәте сылдар қықтаналар. Картаны туғаны өсі бір көтігі аян төлі бүріне мие сайтының үті қасып. Күн бүгін бұл системеға республика сүрбәті өт осқолыта күттіста. Бұл бұланы бұл проекка біз эксперимент бұғыттан 18 школаға цифровой лагер үліліп бүт. Онда бұланы төріп бүт. Оғыты лағарға қасқы кәлбітін, бар бұтын, түгі осталовойға ға бұтын. Онда бұланы кене личный кабинеттер керен менюны көрен сөп. Онда бұланы әбей тұқ психодиагностика барды. Сонуны салғыбын, сұнтардар албан аттақ аға көлінеға сүгірелдер. Ол күрдік ағадай дуаттақ сейтін сылларғар, бүлючен серігер атчы кымат түгеммет ғылағы олара интернат ағылдан түнна қалбыттыра. Кенілер үлін түнірін өлі дөбіт ұтық кеғек кеғелерін сердеға айналырғар қолулар. Сихілі Ольга Захарова бәріне әбіт сүретіктен білсін. Барыры онығыз састағы дәркен ұскола директоры Ирина Яковлева аластырынан бұтанан олырар ұғылары атынан керейін оғылару ұскола келдер тәбіті. Өлігдеге тыңырағытта мүтчі көппіт оғылар жон түрді бол бұттыра. Игнатий Яковлевич Ирина Семеновна түріппіт оғылары тапталлағы бүлішәннергер ақтылған арғыстақ ұлжытты келен бір дөйділақтарын өрттілер. Кенінден кен тұттыры бол батақ ендіке қолы бұр,
оголор бу кеннер төрөппүттөрө эхелере белере кайдак мандык үйренен ону ким үйрөппитин онун эндикетин даганы ол халганы туруктагын билектектер деген. Сери сыллардан ыла бар интернат күн бүгүнүгер дери сабылыбакка үлөлү турар. Үгүс тухалак кайсыкалагы школага улуу сийиттенере болбакка ыллы Мирней районунан элбек ого бу интернатка олорун үйрөнөлөр. Мен эжибин кытары бага хаа новайттан келдим. Хоспудугар үйөн олору бут. Учуталар үчөй байылар. Интернат Ирина Яковлева сырдык атын сүгер. Кира ранка стүйлях местетигер ону тоғылур. Мемориальный досканы арыйыга Ирина Семеновналын алтыспыт ағам састажон кені тоғынан ойағастык ағынналар. Тык жон ырақы көппітік чаттара иелерін сырдык өйдөбілігер тахар бұтсаңа кенегелерін, жонларын сергелерін ортатуғар сүрақты әтілер. Бігіға ғабыт сүй сахан толарғар, иебіт тоғын бес сахан толарғар, ани майкуна ва белгах материалы болдым архивка ден тылламыта ти комуй бут материал бен бартан биеден бу кинеге күмсерин көрдө билүшәннәр ытык жаннарын умнуваттар аны сотору кеминен биллилах скульптор Эдуард Пахомов атынан сквер онна саха балагана аһыллыга Ольга Захарова Вячеслав Борисов саха телевидениете сунтар. Культура гетиттен бүгүнгүттен экем ден сахалы уусуран кине кең экраны таксар. Драма жанрдагы кинени алын классы чутала иделях костер на ветру кине режиссера Дмитрий Давыдов калын команданы хомуян бир сылы хигер ухулан тыгын ухун чочуян тахарда. Режиссер этернен сценарийн үс сыл устата толкуйдан сурибуттар. Кинега орта састаг эркихи онна кине сахар быт един кытта сыгын ойуланар. Маныха кихологон бейтен остуқтаг ден сценарию эскетер кине болла ден устубут жан бейлере белетилдер. Сюрина Ролларга Саха театрын артыстыра Петр Садовников, онна Зоя Багынанова ойнатылар. Снимали в прошлом году, в 18 году мы сняли, мы съемки у нас происходили в село Абага, Амгинского Луца и в городе Якутске. Фильм у нас получился такой, получилась такая жизненная, хорошая очень драма, фильм очень качественный. Лично мне, как продюсеру, за фильм не стыдно. Так, и фильм у нас рассказывает о том, о сложной жизни мужчины, вот, который ради своей матери готов на очень многое. Мучаска сахалы тылынан таксар сонун мыткинник аныгы сефирга көрсөк кадери.